F1, y lefel uchaf o rasio ceir. Ond mae yna lot fwy tu ôl i'r gamp na jyst sgiliau'r gyrrwr, gyda thîm o wyddonwyr, peirianwyr a mathemategwyr yn gweithio'n galed i greu'r car cyflyma posib. Mae yna gystadleuaeth F1 i bobl ifanc ac ar ôl lot o waith, mae tîm o ysgol Bro Edern yng Nghaerdydd wedi ennill lle yn rownd derfynol y byd. Felly mae'r cystadleuaeth Formula 1 in schools yn debyg i Formula 1 ei hun. Mae'n rhaid i ni dylunio a chreu car bach fel mae gen ni draw fan hyn. Yn y cystadleuaeth, mae'n rhaid ni rasio'r ceir hyn yn erbyn tîmoedd gwahanol. Enw tîm ni yw Hypernova, ac mae'n rhaid ni wneud pethau fel machnata, cael nawf, wrth dylunio ein car. Ar y diwrnod yn y gystadleuaeth, mae pob car yn rasio yn erbyn ei gilydd a mae'r amser cyflymaf sydd yn cael y mwyaf o bwyntiau a felly niw'n mwyaf tebygol o ennill y gystadleuaeth. Bydd tîm Hypernova yn teithio i Saudi Arabia ym mis Tachwedd i gystadlu yn erbyn y goreuon. Mae pawb yn cael cyfrifoldebau wahanol yn y tîm, ond mae popeth yn cael ei edrych drosodd gan ein manager sef Carys. Fi wedi treulio mewn llawer o oriau o ysgoleni am gwaith F1, oriau di-ddiwedd, ond mae wedi bod yn profiad hwyl. Fi'n credu rhan mawr o pan fi wedi mwynhau yw awyrgylch y tîm, gweithio efo ffrindiau, a hefyd mae'n eitha neis fy casu ar rhywbeth sydd ddim yn gwaith ysgol. Nes i ymuno ar tîm 3 mlynedd yn ôl, mae dal wedi bod yn siwrne hir a mae'r pobl sydd wedi bod yn ers y cychwyn, maen nhw'n heiddi hyn, maen nhw wedi gweithio mor galed am hyn. A dwi'n meddwl ni gyd yn fel fatha relax nawr, ni wedi cyrraedd y final, so ni fel gwych yn hynny. Anelu at y brig felly, a thîm Hypernova yn agos iawn at groesi'r llinell derfyn yn erbyn goreuon y byd.